Marahaba, wangalizi Watukufu wahe Facebook FM, weshilizi watukufu wahe Mwadja Paris rangu yiho Lyon, watukufu wa Komori, wa Mwali, wa Maore, wa Ndzuwani na wa Ngazidja, watukufu wa fwahaya wahe ntsi inu, walimu waongozi he miva piya yahe masiwa, makungumanyo ya kilemengu, mdjundro hundani nanyi mdjundro pvondze, diaspora ya kamili yaho ulemengu ya Komori, mlo harumwa ze ntsanantsa zahe Komori, mlo harumwa ze ntsanantsa zaho ulemengu piya, ha mara ya pvili, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Leo, ntsurongowa pvanu mwando ki raisi waho mouvement, ha daraja ho wandru watsahao ze haki zahe mwanantsi. Ngamrongowo pvanu ki Abdallah Abdou Hassan, Mohoro ya Mbadjini, mwana wa Mara mwa Mumini, surnom Pera Manga, Tsudjini, mdjuhu wa Fatima Mrwabili, Usibo. Apvo myelewa. Namke makini ndro. Namke makini ndro ba nga utafsiri. Ngamtsaho mze militaire ne diaspora hanyu ntsi piya. Ngamtsaho owanama no wandzani no wakaribu nami wa Ntsudjini walo pvondze. Ngamtsaho owastaarabu wadongo nishiliya, kawona mahaba nami, na mahaba yahe ntsi. Ngamtsaho wanama walo Ntsudjini. Heni pvanu walo mwandzani wangu harumwa emasiwa, na mndru ndami, ikao kadjazoweya zo ndjo hwamba leo, ngamzitsasho samaha. Namke radhi nimtsaheni swamaha, na tsena namnitsashe swamaha, mke radhi mnelewe leo, hauka leo yesho nde, ngashilawa omba pvi ntiti, ho walani. Hauka zindrongo nakauzitsaha, ili ho mbani, mwatindi, pvwalawe ndrobwe. Ze ndrongowo zo nakautsaha zidja. Apvo apvanda pvo randiso wana majawabu. Watiti kaungariye hao. Naam. Kwezi watukufu, bwana Mohamed Sheha Islam, ho mdjini Usibo, hadja harumwa ze mimbari za Facebook zahe mbungufu, Mkomori mlaanifu, Mkomori wa mbwanono, haka urabiha marabiha apvo. Ngamdjibu, she mndru nimdjibu wo, tsi ndo ladja haka urongowa, ngamdjibu ya haya. Apvo ngapvo tafsiri. Ye bwana Musibo wola yaka urongowa, ula mwanahe mwananya wa fundi Mohamed Islam, Mmadi Islam, Mngu namrehemu, ho mdjini Usibo, fundi mhuu wahe ntsi, ula nde mwanahe mwananya. Yapvo, mi Musibo. Hanaye yaka urongowa, mi mwinyi Usibo. Hane yaka urongowa, mi mwinyi Usibo raha ne iwo yako mwaniliya. Hauka, nge tsi ndapvo radja zatru, Ntsudjini rakantsi, he damu, ne ze nasaba, ne kabila, kwadjadjo ndra pvanu wakentsi Usibo. Hususwani, ndo yako mwaniliya. Yahaya Mohamed Ilyas. Yahaya, pvafanywa bundjilio bandani hahe Usibo, kabla rane djarongowa ne le bundjilio ne maulida hahaya, Yahaya hafanya bundjilio yapvo yena wandru wa CRC, na wandru ndaye, wakahonese namna ye système ya urwahitswa, ne namna ya Abdala ufungwa, ne namna ya humrenga otage. Pvaka mndru yapvo, haka walesha mba madji, harungu ye fikira ila parana mbiyo uka dora Yahaya, ba ngwandzo wahangamize, pvafanyiha bundjilio pvo bandani hahe Usibo, haringe bido ulwa ufe, haurengwa otage, haufungwa dahari, hauka ngo lemezo ezi ngo wataabisho. Hahwandza nikuvuro wandru waka apvo ne yanambia. Tsika uprofite ye hawa yahe maulida yaho mdjini Hahaya mdjini, he darasa yetowa apvo yaka usidjini, omdji wa Ntsudjini kistratégie, nundre shabaha za ururumwe zo wafikiriyo zihe, ili ndjo mparisa, o wakati iyo nimnike ze quatre vérités. Bwana Yahaya, tsami ngamdjo. Handani ngarandiso we mdru wa Mpua ola. Kautsina ndo mdhukuru isimu hakuu. Nimwambiyo ka ola, ola nome wa Pitsi. O wakati ya Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, harumwa ye ambassade ya Egypte. Ikao o Pitsi wahe bwana ola, hado fitini wana wa Komori, hado rumwa harumwa réseaux za kidjeni, hende haremwa sindano kwandza yo ulwa yafe, hadja usipvo pvanu, na mwende usipvo mwende mwauzise, hadja mpatufu roho. Bangada hadja haremwe sindano yo hadja usipvo. Ezi yasambihisa, eya ikililu yendeleya. Yahaya Mohamed Liyasa, handziha baruwa, haipve harumwa ye ambassade ya Egypte, haoneso ukaya, emdru uwo namumvuriye pasiporo yahe ba uwo shia, na uwo criminel, uwo terroriste. Ye ambassade ya Egypte wamvuriya ye pasiporo iyo. Ye pasiporo ngeniyo, sha wamvuriya ze hazi zahe yakanizo harumwa ye ambassade ya Egypte. Hadja havurizwa harumwa aéroport ya Hahaya. Azali hadja heya. Hatsaha namna ya hwandzana na Yahaya kedjakiri. Woyi nde mdru wa handani, yakautowa ze siri za Yahaya Mohamed Liyasa waziri. Nde mfulwa mbeila. Mnafiki wola wa ndrabo wola. Halafu e bwana wola hadja hasuluhu na Yahaya no Yahaya yamredjeze harumwa ye ambassade ya Egypte, no ili yake Yahaya. Pvanu rizambao Yahaya ngwendo mbiyo yamredjeze harumwa ye ambassade ya Egypte, yende yake Pitsi. Yo ndo mva wa mwando wahe bwana woyi. E bwana woyi hadja lola Mwarabu, hadja naye usipvo. Ye Mwarabu uwe bwana woyi yetso mrwezi ba hamuwata, pvokwe mdanganyifu mbali, shehitswa. Hadja renge mdrumshe wahe Mwarabu woyi. Hakwandza ndo mheya ho dingoni. Hauka e bwana wola, wola mvura luwatwi, hata wakati yakauvuriwe pasiporo, hawa hadolwa ni Warabu, yakwandza yavure mwana Mwarabu luwatwi, hata wadja zahe. Hadja kwandza arenge mdrumshe wahe woyi Mwarabu, yado mwenda ho dingoni, ye Mwarabu waharaye mwanamshe uwo. Hadungu ye Mwarabu wa mrwezi ba hata ye famiyi yaho Warabu uwo wambilwa, wadja wakofanya mkataba, wadje warenge mwanamshe Mwarabu uwo, yaredjeyi, yafunguwe mwanamshe Mwarabu woyi. Yapvo woyi bwana woyi. Rikwandza rimwambiyo kaya, renga ze hadhari zaho. Handani hudemande guerre, hauka mi musi bwana we. Ngandzao handani wambe mdzadze haho ukaya bo mdza, epva djiri erreur ndri, bo mdza mwandzo nambiye, ewe wando. Tsina usubuti nipvenuwe tso uzisa mdzadze haho ka bo mdza ewe wando. Mdzadze haho ngudjo hambiye hadisi. Eka tsoka mdzadze haho katsina mo, ye mwananya mdzadze haho, hau mhuu waho, ngudjo hambiya. Sha tsina usubuti nipvenuwe. Ya pvili. Ngandzao uzise mbaba haho yafundwa nawe, uka bo mba, ari pvanu tsifundwa nawe. Tso uzisa mbaba haho, pvoko ngena mo, wambe bo mba, ari pvanu tsifundwa nawe. Baba haho ngena mo ngudjo hambiya. Eka ye wahaho ngudjo hambiya. Ka we wahahe. Tso uzisa mbaba haho ba ngena mo. Mwiso ka bo mba, ari pvanu tsifundwa nawe. Ntswendjeza djumwa pvo. Neze surwaya, ngazifanihanao na mdjomba tsuwo musi pvo jirani haho. Ngodjo uzisa mdzadze haho. Yo ya pvili. Ya raru nihwambiye. Emdrumwa niliyao yahaya. Ewo yesha tsonga yende Egypte ndri. Kapvatsi mdru musi pvo tsudjuwa. Na pvo ngarambao wana pidipidi watiti, raka ritsupvenuwa. Amuhambiyo kaya, mi mdjuhu wa Fatima mdru wa pvili, le daho la Mvundze Dju, kabila ya Wabangweni Usipvo, wenyi arudhwi na mazamba na mila. Ngodjo zuziso Sipvo we waka udjibu yawo, ha? Yo ya handani, ya pvili. Nihwambiyo kaya, mdzadze hangu Mariamu wa Mumini, hariza wa fukare, kapvatsi hata mwanya wopvira, entsi inu piya ngwadjo Mariamu wa Mumini sur no pera manga. Ngwadjo uhambiya. Eza handani wewe, wefana ne mdjomba jirani haho, ndo zise mdzadze haho na mbaba haho yafundwa nawe, ngwadjo uhambiya, hauka wefana ne ya ushingiya, izo edjo hamba mdzadze haho. Wewe waka urongowa pvanu. Pvanu mimi Usipvo ndro hanawe, ngamudjuwo. Emdjomba wo ngena monge yapvo mlimadji. Wende mbaba ya uzaya. Uzisa mdzadze haho. Eka kadjafa, muzise. Eka hafu, uzisa mwananya mdzadze haho, au mhu wa mdzadze haho. Udjo hambiya. Ari mbaba hangu nde mdjomba jirani wola mlimadji wola, mudu wola mle. Udjo hambiya. Wefana naye swafi kudja trawa. Ko kwandza ambilwa shedwa shao. Nswamihi bo mdzadze hahe. Hauka handjiya mdzadze hangu. Eka mba mi mna haramu, yapvo ada mdzadze hangu yanizaya. Na mdzadze hangu etwabiya hahe, tsi nde ya mdzadze haho. Mbaba hangu, uwo mri mdzima. Mi nde namboshela kaburi na wewe kudjadjo boshela uwo ulo na mo kaburini. Hauka kadjadjo kiri, hauka mdru tsi wa mdru, kaboshela mdru kaburini. Ne mdjomba wola, jirani haho mle wola mudu mlimadji wola, mfana nawe, wo kuna humboshela kaburini, apvo tsi ndo yafundwa nawe, tsi nde yadja nawe. Izo edjo hamba mdzadze haho, no iwafundwa naye. Iyo ya pvili, ya raru. Eka ngapvo mdru udjuwo mna haramu, yedambe yahaya ba nde yaza mna haramu, yaka utrawa yende Egypte, ya kwandza ya ulwaya, isho nde shambeha Suudi. Ndapvo yaka kwandza ulwaya, he mwana atsubali hima haya mmitsa, yakandza yo ulwaya no wo Usipvo, yatrawa yende Egypte. Kapvatsi mdru muSipvo tsudjoka, yahaya, ngena mna haramu, yarudi yazaya. Sha karitsu ngaristehiyo riyehe nusu. Yapvo, kangwandzo demande guerre, si tsi wahara wa guerre, si tsi wahara wa guerre. Yapvo emdru udjuwo mna haramu, wo yahaya uka nde yaza mna haramu, ulo yapvo, bo msiri dju wa djuma wa Usipvo, ho panda mbwani, emdru wa mara rongo yapvo, yetsofanana yahaya, hakwandza ya ulwaya, yahaya atazwa ne fami, ndo pvanu yakohenda, ende nde yasomesha ukadjenda bursu, hende hapvo yakwandza ulwaya, hauka hena mwaha, yetsoza mna haramu, yetsomitsa. Iyo nde ya handani nidjubwe ya uruma, ngene laho wewe. Udjoka mi muSipvo nawe, ngamdjuwo wa uzaya, no wo djuhu, ne madjando, hauka pera manga yanizaya Mariamu wa Mumini, etwabiya yahahe yo eduna yo hwidjuwa, kefanane yadja na wewe ewe. Yo avertissement nihwambiyao, ne ndo hadjumwa pvanu, nga wandru wo hanyu wadjo remwa ni crise. Ko yadjo ambe ye uruma yahaya. Hewe, woyi mna nosi, ya pvili. Tsandza nihwambiye. Eza handani, mdzadze hangu rarangu kadjazalwa Usipvo. Bahi yadjodja yanizaya Usipvo mimi. Koko hangu nde yazalwa Usipvo yarengwa ni mbaba hahe, mdru wa pvila Saidu, ho Ngome Ntsini, Ntsudjini, yadjaze mdzadze hangu, yazalwa ni Mumina Mlimi, Moroni, ho Milembeni. Yapvo, mi Usipvo, tsiparo enda kadonda rangu ndo suku nazalwa. Tsikana maha 26 tsende madzihoni. Enkadwe ya pvili, tsenda harumwa shuhuli. Ika wakati wa maharibi. E nkado ya raru tsipviri. Ndjaparo mitidji wandru wosi pvo. Itsondoka ndeze famiyi zahangu ndo wadjo Ntsudjini. Kapvatsi mndru udjo paro amba tsileleshe ha usi pvo, hau tsizalwa usi pvo, hau tsiparo enshi usi pvo, hau tsihana mwandzani wangu usi pvo. Kapvatsi udjo subutu azambe. She mana ndrongo amba mimi usi pvo, ndapvo yaka ze djadi zangu ziha usi pvo, harumwa le daho la Mvundze Dju, kabila ya Wabangweni, wenyi mazamba, na malaho. Trawa ba kuna ushinda. Yapvo ye handani, o usi pvo watsono kawena ndrabo kandjaparo ka usi pvo. Ndjazalwa usi pvo, ndjalelesheha usi pvo, ndjaparo ka usi pvo. Apvo ye handani utsono kawe mfula ndrabo. Yasaya nihwambiye. Tsandza nihwambiye, wambiye yahaya umwaniliyao. Waniliye na Kiku mwaniliyao. Waniliye na Belu na Azali wako waniliya. Uwanila ho fupvi udja mwangu, eza handani le koti wanivaliya, lila nde le koti lahe mwanamshe wahaho, pvanu hwenda harumwa e porte-manteau, kudja vale koti lahaho. Hukana fidjo hata urenge le koti lahe mdrumshe waho pvaya. Yo atafsiri ukaya, we sara mbapvi, hauka upva koti la mdrumshe. Hata kudja djikontrole le koti wapva, hupva koti la mdrumshe. Apvo muhambiyo, yauka mi makini, hauka eka tsi ndo hamba ze ndrongo zahaho, ne ze ndrongo za yahaya, ya upvuwa. Hauka limbundjilo lafanyiwa, na sasa tezi, tsidjo rengo kapva ngaritezao. Pvandja kwandza nrume mndru, yadja ndjibuliye. Pvami udjo wana guerre. Mi udjo hangana. Mi udjo atira ntso ustaarabu hangu, tsidjibu tsireponde. Yo nde mana nakotsaho watukufu, samaha, nambe ngamreponde. Nirudi niwambiye ukaya, hukaya harumwa entsi ya Egypte, huwa mwarabu hafu, harumwa wo piti wahaho. Huwa mwarabu hafu, huwa hudolwa. Yahaya, uwo, upvuwo, uwaka harumwa ye Al-Qaida. Hadwe fanya ndrongo za crime na upitsi we uwa wandru. Haremwa shono nde hunu, haremwa na hindru pvo mbwadju. Yo nde mana ukaya haya. Ye urongowa nkama mfano ne mbwa yahahe. Wala ndo wandru wahe Al-Qaida. Yapvo ngamhambiyo we waka udjibu. Mi tsi nde mwarabu wa muwa. Yahafa. Hurudi tsena nihwambiyo ka mudjuwo ndro. Egypte ukana ndrongo ndrino mwando. Baada waka Egypte, hudja hurengwa ni wandru Mayahudi, Mashia, wa urenge wa upanga, hudwamba mtrume we iwa ndrabo. Hudweneza, we bali ya mswahafu. Watafsirwa ha lugha ya kinyume, welipvwa mapesa, wedungo wandru wawo, weneza dini ya ndrabo. Nwambo ka undo mswahafu wa kweli. Haukaya wewe, we criminel, kapvatsi utsudjuwa. Apvo tsi kwandza nudjibu ka mudjuwo ndro, rangu usipvo, udje Egypte waka. We tsi nde wadjo swarifu dini, eshiarabu washitowa, Firauna ye ushidjuwa. Abu Jahali na Abu Lahabi wo ushidjuwa. Ibilisi wo ushidjuwa. Apvo ngamhambiyo ukaya, utsidje hunsoma shiarabu no uka we mna shioni, ngosomo aya, wakati kawo, Mngu we kumdji, mtrume we kumdji, hauka humbadili na mapesa, huka urenga mswahafu wedunga grupu ya Mayahudi, wesomese dini ya Mngu ndrabo, no wenikwa mapesa. We tsi nde wadjo nsoma dini wewe. Apvo ngamudjuwo ndro, apvo ngapvo ndrongo za siri, naziyeha, ngamwandzo mndru yadje pvanu, wamba mi mna haramu. Mndru yauzise, le susu kula usipvo, elipvuha daho ndali, wata ye uparwa 5000. Ngamyeho ntsu mvumbwe isimu, kapvatsi mndru usipvo, kapvatsi mndru wahe Tsandraya, utsudjuwe mwanamshe uwo. Tsino amba mala hapvuha, ye hapvuha nda. Hapvuha nda. Ye ka mndru hamtsaha. Hauka ntsu amini uka harumwa mafunvu djana harumwa entsi inu, emengo mirandaru kwadja mrenga. Ye udjulo hawo. Ebe na hali. Ngapvo mndru yaza mna haramu wanu wo, na yalatsa na haramu madjadju wanu wo. Aka pvadja pvira mezi minane pvanu, yalatsa mna haramu, harumwa e bari ya Usibo. Karibu ne ze ndziya za pvanu Mbwani, e uwapvuha nda. Ha? Kweli mna haramu yetsotosha mna haramu. Mna haramu yetsotosha utsuza. Ngari hwambiyao. Uka kweli, ha usikitifu, pvala wandru watukufu hanyu, sha ngo watrendo shere. Ho mdjibaliyo haho. No mdjipango haho. Ngo watrendo shere, hauka mafa katsudoliwa. Sha harumwa izo djo yala nando. Sha utsidjo djifunda no watukufu. Hauka we kufana nao, we kuna ze twabiya zahao. Djifunde ne mdjomba wola mwinyiwe. Yaba mdzadze waho ahambiye. Wabenuwe yafundwa nawe yahambiye. Ba mi ye wahangu ye udjifahari ne mwana hahe. Ne wahaho kadjadjo subutu adjifahari nawe, hauka mdzadze waho kadjadjo subutu ahambiye, ne mdjomba uwo ngena mo. Ha mwiso, hwamba ukaya eka tsi djibu, na ndje niwone. Ye ngodo trawa wenda nda utsone ha mtsana. Faiswali, wakati Yahaya waka ufanya wo mpango wa serse wa uwe mutru na Faiswali na Salimu, wakati iyo tsi ko prison, Salimu alawa mtsana, yena mutru na Faiswali. Yapvo ngamdjuwe namna ndéplacé yo, kamdjuwo ka mshindano na macriminel. Kapvatsi utsudjo kaya Yahaya wa Al-Qaïda, kapvatsi utsudjo kare mwa shononde. Ho mbapvuni, hasibabu i crime ya kwandza efanya iho, hari mwana hindru pvo mbwadjuwa baba ndrwembuwa. Yo nde mana tsodjo rongowa. Sha eka tsamba ze ndrongo nne za Yahaya. Ha wallahi billahi wa rasuli, eka Yahaya tsudjo re mwana AVC. Apvo mwambiyo kono twali ze ndro, ba uzingara mbu. Afo mwambiyo ka mulindo. Nga mulindo. Au katsi la SADF tsamba Yahaya. Ke katsi pvuha mvubwe. Wandru shendo hanyu wende. Hauka pvanu apvaha ridjipanga. Crime ngedjo dofa crime. Mi tsi nde mwarabu wa muwaiho. Ne crime Yahaya yefanya Sudi. Tsina ukubali. Rwatsi teze. Eka malaho usipvo kuna hunshinda. Eka malaho, eka djintsi kuna hunshinda usipvo. Sha ye hatwari, ndo kaya, enge tsi ndapvo radja hunu, ko kwa hatru yadjaza mdzadze hatru ntsudjini, kamdjadjo ndra pvanu mkentsi, nyi mwa ye wo pvuwa. She mana mwaramba mfiya, ndapvo ko kwatru yadjaza mdzadze hatru rakantsi pvanu. Hauka kamdjahana pvo nyiya. Tsi nde rambulani ze nafasi ulo na pvo nyiya. Apvo ndjamba djumwa apvo. Sha apvo tsi ye ha nne zahaho, na nne zahe ya uruma. Halafu demande guerre ngamhambiyo ka, o warabu wahaho no crime waho, djo ka ritwala piya ngeri ko kabile mbwana. Ritwaliya, mi ntsuandza mdru andjibuliye. Ndjarumwa ni fami, ndjarumwa ni mdji, ndjarumwa ni wandzani, sha mdjo ka, e namna wagabile mbwana laiya, sha ndo uzisa mdzadze waho nge we rongowa. Halafu mdzadze waho ya uzise mdzadze wahahe tsena. Nge ya rongowe. Ba hu demande guerre na we ngodjo ndra le guerre. Mi musi bwana we. Opvanu kantsi pva mbenge ndjaparo djo sipvo. Ndjaparo heshu sipvo. Sha opvanu ko kwa hatru yalaya. Yapvo lazima ni wastehi. Sha ndjaparo kamwa yiho, ndjaparo zalwa yiho, ndjaparo lelesheha yiho, ndjahana mwandzani wangu usipvo wa mdungano. Tsundra rurangu nazalwa. Tsika uhudjuwa e maha 25 yahangu, ndjaparo hura mndru. Tso nde maha 25 yahangu. Eza nda napvo amba ndrabo. Be so nifanisa na mndru. Shemba pveni wambiyao. Epvo ngoma rusondo, Yahaya uwo ya upvuwa, no waka hupanga wo reshi wara wo wangu, hanawe wahadja. Wo wangu. Rawe, re yaka hubabusa, ro wa uruma, izo nde ze nkabwani pvambao. Apvo mana nudjibu wo, ndapvo yakaya we musipvo, ngamina fa musipvo. Nde mana nudjibu wo, sha ndjadjo utamanani. Hauka e bani hangu Yahaya, uwo ya uruma, sha muhambiyo, ha wallahi. Eka hwendjeza djumwa pvanu. Eka Yahaya, omba pvanu ndjo humkaza. Eka djo udisa tsena. Ngamdjo détailler tes passions. Ne mna mwana Imamu Shafiu. Ya mtsambaza mdjo mvumbua hata isimu. Tso subuti. Afu mdru kado shangaza, be ya commencer ra mwandzo djili la mrenge. Pvanu pvaha mdru wa marusa sha tsi nda mi tsina ukubali. E ya pvili. Ne ndo nakaze pvahanu. Wambo wana hangu. Ha? Ngwawo ndziani, mi tsilelehwa ndziani. E ngodjuwa raha, e ya uruma. Tsi ndawe, uka pvanu we ngamdjuo, we délinquant, we tsisa tsu détailler mdjuo, tsi ndawe. Nde ya uruma. Eka udjuwa raha ye djenda Suudi. Na mwende usupve mwende mwauzisa. Baba ndélinquant ye usoma. E ya uruma raha ye djenda Suudi. E mwanadamu indri. Raha ye djenda Egypte. Ye mwanadamu indri. Nde ya uruma. Ele délinquant kula kausi pvondo. E mdru ya mitsa rumwanashe djana ya mitse 30 usi pvondo. E mdru ya zana haramu wendji usi pvondo. Kutawo tsi mtsa sheba, ba mi musi pvo. Roda hadju, roda hambwani, reze nyizi zo mdjuo. Rangu e makoko wa koko hanyu, no wabaye wabaye hanyu, hata ze arhami. Halafu ngamtimizi. Mana undri haurenge dakika 30 ho ndjibu, izo ndizo ntsongo udjibu. Sha uwo ni mdjibu wo nde ya uruma. Ndo wa uruma, ndawe nidjibu wo. Timize dakika 30 za hudjibu. Uwo ya uruma. Nihwambiyo kaya. Ko kwangu yanizaya, kadjatawa hauwade wa mbelembe yadja Ntsudjini. Hauka hale wandru wakano wade wa wenefu, wakwenda welatswa ntsini mwa panga, harumwa e Mbadjini. Bahenda uziswa wadjuhu nyamfulani, no waza nyamfulani. Yeke asuli yawo yo ya usibo mdru nredjeyi pvanu. Wao ndo wandru wadolatswa ho midjini. Halafu eni mdru yakana wade kawo kawo zihiriha, waka utrilwa midjini. Yapvo leo, se adabu aho ndro, ritsidjo heshelezi za madjando. Ba mi ko kwangu Fatima mdru wa pvili, yazalwa ni mdru wa pvili a Saidu, ho ngome ntsini Ntsudjini. Kadjatawa uwade wa mbelembe, yafungwa harumwa e prison ya ntsini mwa panga, yakwenda yarengwa ukaya ze mbelembe zipvono, yadjadje yanikwa makaza harumwa mdji ikao tsi ndiho yazaliwa, la Fatima mdru wa pvili musi pvo. Le dahu la Mvundze dju, kabila ya Wabangweni, mwenyi zo hamba na za urenda na ardhwi na malaho na ziunga. Kawatsi mdru musi pvo tsudjuwa. Na udo uzise tarehi, utsidjo djitsa, bo wanidjuno wanzaya, wakodja watsange mbeu, kwadjala warumwa ye prison ya lapitali, ya ntsini mwa panga, wandru wadwenda welatsiwa kano wade wa wenefu, halafu eni yakamwe mambapvi, wakodo pve ho midjini, na mdodjuwa ze masaha, o mala yala, nge mwerongowa, be ka mdru nge woda mdru, neke yodjuwa mdru, tsina usubuti nipvenwe piya, hewe, hewe, pvanga pvwandru pvoko ukubali warumwa e midji wanikwa ziyo, wanikwa hishima, hewe. Hurwara mlimo tsodjo shinda wo gabili wena Yahaya. Ulo mwangwananyi. Yahaya umwanila ukadja djo subuti yani gabili. Uka ngudjuo. Halafu ntsutimizi, ngamlindo urudu redjeyi, urudu panga wandru wadje, ndje nutimizize. Udjone kakapvatsi arhami djore mwani crise. Ndjendje za djumwa. Sha ngamhambo we wa mruma. Neko djiho daru baba makosha zuma. Halafu amulindo layiye. Ba huntsi Suudi. Hula warwa hitswa. Halafu urudu redjeyi ya urumoka eka mna haramu. Hindru na mdru udjuo mna haramu, nde yalatse mwana harumwa ze bahari za pvana mbwani, ye para mbwani, harumwa mezi 8, au wapvuha nda. Eka mna haramu, au susu, hau mdru yakadjaya, uzise mwanamshe eka warumwa wandru djana 30 wahe tsandraya, watso mtsundjia, hata ye parwa 5000, e tafsira 5000 ndri, ngodjo uzisa, enda wozise, ngodjo ambilwa, nge urongowe. Halafu eka mdru mna haramu, ye udjuwe nde yatawa sibabu kahamitsi haza mna haramu, wo msiri djuwa djumo panda mbwani, ufano naye, wo nde udjo mna haramu. Yapvo ngarehawo nane. Nne zahaho, urudu redjeyi, neka ngo udjo djigabili ndro, ba ngodjo djitawaza, ngodjo djitamamu, wodjo yelewa. Halafu wana hangu, wo kwadjaka madele kama ndawe no wa uruma, wanangu ngwao privé, ye mdzima nge collège. Afa muhambiyo. Eza handani mi tsilala nyumba toli, hoka mi tsi fukara hama ndawe, mi tsi mtrwana hama nde ya uruma. Wala tsi mpaka nuwe mdru yafe, nge mnikwa mapesa. La, hau tsi mpaka nikafirishihe ndwene za dini ya ndrabo no nundre mapesa. Halafu eza pvili, ayiza mwiso, subutu amba kaya, harema kati ya saa 2, tsende aéroport, halafu tsamba mna wa babuse tsende tsinikwa bahasha. Mata ndjaparo wona, eza pvele makati ya saa 2 yayo. Ndjaparo enda biro au kati ko fonction publique. Hola wapvo tsidja CRTV. E makati ya saa 2 rikawana na eko mdru yaparo nona biro, bahi ndje nende haha. Sha sana, uredjeze le koti lahe mwana mshe waho walirenga. Pvo zidju wadwaze laho. Mwanamusi pvo kavee namna ila kavaa koti la mdrumshe. She mana apvo ndapvo kaya, we mvura luwatwi, yo nde mana mdrumshe waho mwarabu ya utawa, hapvo wakwandzo mwendele ho dingoni. Ndjendje za djumwao, laiya udje, urudupu wo wa uruma walaiye, ba tsi tarisha le bangano. Tsu tamamu ndro, tsu tawaza ndro, rawe, ro wa uruma, ngani walindo. Halafu amba, ngodjo n'éliminer, izo mzihadiso bandana ya haya, usipvo. Wandru wakapvo tserwa she sabu. Sha, yo ndo mfo wa ya haya, raye, re fami, re kabila, nde kamsubuti mniko mabenge nde kofa inu mwipvuwa. Wodjo elewesha babi mleo. Anga zidjo husoma. Huntsi dahula na ya haya mwakopwa zitswa. Mwaka unikwa mapesa, mweta mabombi na urwa hitswa. Ya haya yaremwe shonde yatawadja za yaremwa, she gongo ya baba ndrembuwa. Huntsi ndiho, hunu ye shababi mleo, kana ukubali, o wandru mwawawa wahafa pvo hari pvanu wala wafu pia. Kapvatsudjo kubali tsena, pvanu enamna mritwaliliyao rimtwaliliyani. Enamna mwandzihe malaho hatru, randzihe ya hanyu. Ze fami za hatru ne ze ngayo zatru enamna mzandzihao, randzihe za hanyu. Hewe, ngapvo Costa. Ngunadja lo trendo nreme. Ngunadja le wewe ndo utrende ureme wena ya haya. Mdji mwena adabu tsiyo. Sha ngunadja le nyinyi mtrende mreme. Hauka wari zatsi ma criminel. O wari djuhu tsi mayahudi. O wari lela tsa shamfu, sa wana wa shamfu. Tsu kazi zao. Ngamulindo la ye udje, wene ya uruma. Udjwele uka mi musipvwa nawe. Mi musipvwa nawe, mi musipvwa na wo uruma. Ngani walindo. Ani walindo, ba tsi tarisha le bangano. Nane ze mbwana, ya haya wotsi kahumtsaha hale. Hauka wakwandza nuwe nife, haeshuwe, wakati yakopwe radio. Ika ubidi nife, harumwa saa raru za masihu, hamraha wa ya haya uwo. Ne she kundi shahao, ndjafa mina mo. Yapvo leo, kahamba ngundzo anuwe nife au ngurumo, nyi ma criminel mayili. Na wende wakwandiso pva ya haya sheo, wado mdeya, wewe, wakaurisoma ze twabiya mbi zinu, wado andziha, tirati, wenda ya hayo ushamfu wahe. Pvala hata wewe wawe, wende wakona mbio kahaza mna haramu. Ndawe wawe, wende wazamba wawe, ngena kwenda nazihakikishe. Sho nde sha mtraza urohenda pvondze, hapvo ya kwandza yolwa. Ezi sabu za huwana haramu ya wazai ho ngasinao ne malaho. Ba hewe, kutao bo mvura luwatwi banga we mwangu. Embwana enu ngaidjo hufotsoha. Sha mulindo, la ya udji, djone adabu. Naam. Ngamdjo unsamihi kale otsi, tsi kusudi ndjibu. Akola mi musipvwa naye. Sha mwambo wa mzaya na wa mtwalize ndro wa mwambiya atrawe. Be mbwana ngiyo ndemevwa naye. Iliho ndaye, mbwana ngiyo ndemevu waye dju. Eka tsi ndo towa ze nukutwa zabakisha pvanu, ngapvo fami zidjo uremwa ni crise. Swir, kapvatsi dutu. Ngapvo bwana dhwamana udjo uremwa ni crise hata ukana urwara pvo ntsi dju pvanu. Tsi twalale bangano. Aya, namna yi. Kwezi, watukufu, ngamdjuwa uka ze ntsu zinu hawa ngedjo badiliha, hauka kwadja kwamini wo mouvement wahe mashababi. Kwadja kwelewa, leo zi wababaisa, kawafikiri uka djana leo, ngapvo mabadiliho. Ngapvo mabadiliho. Ngapvo mabadiliho. Karina ukubali. Wala kodjo rishangaza rishangaye harumwa entsi inu. Haramu. Tsandza neleze mbapvi, owandru waheze carte, wamba zila za 2014. Izo kweli. Kamdjamba ndrabo, zinu za 2014. 2014. Kamdjamba ndrabo. Sha ngamwono ye magundri yanu. Ramonesani. Tsanu. Ngamonao ye magundri yao. Ngamonao. Ze isimu zilo pvanu, izo tsi ndizo zandzihwa pvanu. Eza pvili, ze carte zafanywa 2014, izo kazidjesa dati. Zo udjuwa uka 10 ans, zo udjuwa uka 7 ans, zo udjuwa uka 5 ans. Si riwono ka zila za 2014, zila ne mana ramwambiyo ukana msome mwone, karidjaka wajinga. Yawe ka za 2014, na mwende mwatsahe msaidiye, eka mkwandza ritaraja mnakiki o wakati iyo. Ngamdjo mwatsahe. Sha zinu, ngizo harumwa madjuniya na madjuniya na madjuniya. Zinu e siège yahayo ka COSEP. Yo ndo mahala zifanyiwao. Yo nde mahala wandru wadungo fanya ze recensement midjini. Walo ya wata wano madirecteur yahusu neze carte za voti zinu. Ilu ngizo na ndro hazi ye biro hau ngiyo COSEP, na mwenda mdjo ndre madjuniya. Ate mwana mahalilu hazi détaillé mbapvi. Ngamdjo ndre madjuniya. Izo nde zarengwa leo, ze hantsiwa wandru yapvo, warumiya we madzina yanu, za carte zapvira, werenga wandziha hunu harumwa ze scotch. Wandziha harumwa ze liste. Yapvo eni mndru yanikiwe carte, ngwatsaho sha nilo dzina, watsahe ne namero, wamwandzihe pvanu sha intsi nde voteyo. Ngwaruma ule dzina. Apvo ze sura zivotiyo, wandru walo ne ze liste, wao ngwadjidjuwao, hama nde zapvirwa 2016. Ze carte de vote zarumilwa 2016, nda zinu za 2014. Nda zinu wizo. Nda zinu wizo wizo. Izo nde zaka voti zidja ze makiyesi nde ya undjilwa ho pale. Zirudi zende ze hantsiwa COSEP. Nda zinu wizo. Na mwende COSEP. Eka kamdjuwa madjuna yayo wandru ndredjeyi. Izo nde zirengwa umasihu, zebaliwa, zenda ze remplacewa, wandzihe madzina pvanu wakaza ze scotch. Yapvo sitsafu matso. Ngaridjuwao ndro, enamna rakahamba, neze elema raparisa, sitsa djinga. Ze hazi izo hata djana pvo masihu. Washanje makazi baada nazitowa juzi. Hata pvandri zambao, ngapvo mndru djo sanctionnewa utuhumlo kaya, yende yanika ze bulletin, a yende yanika ze carte. Neze liste, ngutuhumlwa. Ngutuhumlwa. Mwananya manda aparana mbi uka ajali mwa mndru fulani ngwandzo asuspende uka, yende yatowe faraha inu yahwereya. Na mbenge tsikazwa mzinga, tsinwambe yanika. Hauka kodjo namba tsena, kodjo nika ressource tsena. Pvanu izo ridongo towe ngera mbo wadongo rinika. Yapvo kapvatsi yadjo rinika tsena. Ye passeport ya kiki, neze logement nge pvala rudambe yarinika, badi ko mndru yadjo rinika tsena. Pvanu efaraha ya mndru, yo mndru kadjwitowa. Apvo rikwandza ridjibu wananyasi watukufu, wamba uka, emaana mtsozi towe ndri, mtsoambo wamnika nindri, izo kazirendwa, harumwa ndrongo ze namna inu. Lo ndele funvu la pvili, harumwa she pindi rakanisho. Le funvu la mwiso watukufu. Ngarimwambiyani ukana mke ho makinifu. Hauka liswali hamba ukaya, eke gola roha, le bilo ndjia. Omfo wa Feswali, no mfo wa Mutu, no mfo wa Salim, tsika ho prison, kapvadjapvira 30 minutes na Feswali uroha rambilwa ka hafu. Nezo piyo wazipangao, nda wanu wapangao wariuwe. Yapvo mi tsi djindru msiru, wala mi tsi daba, ndjo uka wahumisiswa mzinga, ntsohala shefu bandremwa. Si tsi malaba, ze renseignements zahatru, rangu ezilo gendarmerie, rangu ezilo mahakama, rangu ezilo kandani pvapvo, rangu ezilo harumwa e polisi ya intérieur ya kiki, ikawe conseiller mzungu wende urumwa ze stratégie za urahitswa, nde conseiller wa kiki. Wende dongo mbo kaya, pvanu bo waziri, eka daula irumwao dictature, ledji lahe peuple ngalendo ne ushiye dictature, yapvo ngamdjo ufa kulwezi. Lazima dictature yo udunga na mayiti, ze liste zaho wandru wandzo wolwa ya piya, isenikwa ye mzungu uwo, na le bela ya haya wanu ngwazidjuwao. Yapvo mdru atsambo ka, ewe, we manotso sa, ye moro namna tsa hendre. Na ngamina wana ngwafanyo ze hazi. Eba Mben Abdu nyi ndo mona nda. Eba no Hashimu Saadi nyi ndo monela nda. Eba no Mlatamu nyi ndo monela nda. Ye Brema Msedi ye ndo ngofanya ze montage za nyi ndo monela nda. Makati mdjo mona harumwa mashuhuli. Wakati mdjo waona harumwa ndrongo za mdji. Wakati indépendance. Sha, eka mdru aswile daraja he kor, wa Komori ngwatukuzo mdru, yapvo, hoko mwatwarayo letswa bahi. Mdru stalabu liyo wana. Yapvo, ngaridjuwao ze mayiti zandzo zitolwa. Ngaridjuwao ze roho zandzo zitolwa. Ngaridjuwao si randzi harumwa ze liste riralwa hitswa. Yapvo, ye bali ngedjo paswa mpado irireme, sha ke arina tso hala shefu be pa, na sa ridjo kaya haya no wandru wahanu ma criminel. Ikao yaremwa shononde, harumwa ze ntsi za shiarabu, haremwa hunu ababa ndro embuwa. Hata eka mdru mwishe rongoa etso rongoa kemfu. Halafu wo ndo mwandzo mdru rumilo djinga mdru yaka urwa hitswa, harumwa ntsi za shiarabu ya ulwaya, wo ndo mwandzo eke ngamrisoma woye. Yapvo, watukufu. Ngandzo myelewe ukaya, hamara pvili ngaritsaho ze samaha, hauka inu droit de réponse, na kaudjibu, na rudi nasa za nukutwa nane, ikao inu avertissement ya pvili. Ya raru, ni wandru mwatarisha emfulwa mbeila. Mvura luwa tuola. Delenka lila, laremwe sindanu hodja pvanu. Ya kwandza arenge mdrumshe wahe mwarabu ya mkausa dingo. Ikawe ni sayona mdru wa mararo ndziani, yetso andza ya mdzubiye. Na muziso wosi pvo. Hauka hana uwade wa mwanamshe, e bwana woyi. Yabuwe mahuri masihu. Hautsoziliza ndro azade. Katsutsudjuwe twabia mbungufu wahe bwana wola. Yole mano kazongo zaho, zo kazifana na wandzo wafunde nao. Kwadja hane ze twabia izo. Wandru wandzo wafunde nao kaondao, waunike d'identité, wo kwafana ne zitrendwa zila. Raye rowo ruma. Hauka wandru watukufu, wandru wapvo harumwa nasaba nkuu, wandru wapvo harumwa mdji, wandru wapvo harumwa kabila. Wo kwafana nawe, hauka ezo tsi twabia zofana nao. Sha ngwandzo udjipvatse nao, uzisa mdzadze waho ahambiyo ka, wo kwafana nao, we kufana nao, ndo zise mdzadze waho ba ngudjo hambiya. Kwezi, leo ndjaka urongoa ha dzina la kirais, rika urongoa ha dzina la Abdallah Abdou Hassan, yahana surnom yambwao Agwa. Ikao le Agwa ilo amba iyo isimu indri. Wanadamu wendji watsohana zifumbo. Kiki yeka ndo Kiki, oka Kiki yo brochette, wo mshakiki. Sha ye ndo Mohamed Daoud Ahmed Sendou. Ede simwa no yeparwa Kiki. Belu, wele kambwa Belu. Ye kambwa Belu. Ha? Pvala Azali, yeka ndo imamu, wola akaziwa. Harudi akaziwa ndri, Messi, yeka ndo Messi. Harudi le ngu parwa Gozibi. No itsi nde simwa, wende yavotwa raisi. Ha? Sha ezo piya, ndapvo yakata we kutsudjuwa ubinadamu, mndru wandzo ndo kausa ndru sha dingo. Nde mana warenga le koti lahe mwanamshe waho wapvaya, utsoshindo djo kela koti la mdrumshe. Maskini. Ngawe mwangu, rawe rowo ruma ngo wangu, urwara mbutso djo shinda worwariya, hwamba ngo dafi mndru djo ko dafi usirikali. Amusikiniyo. Sha unisikino tsi ndawe, ndo woruma, ngo wangu. Akode mabani hangu rishinda nilo beya laya haya ya upvuwa. Onde mabani hangu. Sha hewe, yahaya kumwamba atrawa. Wepanga wasaya wamba ngwapango wadje wariuwe ngodjolwa ni hasara yahe ariham yaho. Owana aho walo pvondze, rifanya ze détail ndzima ha ndzima. Weshelee, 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 owalo Maroku, ngwawona passeport diplomatie na passeport de service, wanika waganywe daula, juzi pvanu hata hebali yenda harumwa ntsabuho, ya présenter carte apvo djo kanga mdjuwo, namna mritwalilao ngarimtwalilio, yeye haye kutrawa. Ba kuno shinde namna radjipanga yinu. Utsilwa ni hasara. Kamwamba ya hayatsilwa ni hasara. Ba karina hweshape tsena. Mreshape karina, kamna ureshape nyinyi tsena. Rimtwaliliya ndjapvo mwaritwaliliya. Ngapvo hasara nene apvo rendao na ngamtezao. Ewe. Wa manlaha, rimlahani. Kwezi, ngamtsaho le tengwe la mze militaire. Hakika ya Mungu. Ne le tengwe lahe diaspora wastaarabu, no wandru ri wanwe bwana. Heni mbapvanu mdjundrao. Nano wanama wa Ntsudjini mlo Ulaya. Nena mndru ikao rangu Ndzuwani, Mwali, Ngazidja, bali na Maore. Udja hunu Ngazidja Ntsudjini. Niwambe ukana mnisamihi, ba ika farwi. Kamndru adezo chef de village kudja wana, ntsudjua ngodjo wana ndini tsena. Kaudwezizo ya uzaya, imane kamndru amba mimi na haramu. Pvale yadezwa tsi ndami, pvale yadezwa mdzadze hangu yakaufundwa no susu. Na pvo shedwa shahahe katsusubutu uzisa mdzadze hahe. Bo mdza yewe wando, bo mdza ri pvanu mi wahe mze wola, kadjodjo subutu uzise mdzadze hahe. Hauka nguzidjuo, sha kwandza teka nguru. Yapvo eka karidja djibu leo, apvo djo ka kweli si wana haramu, na kapvatsu utsudjuo kanda mi na Abudu Hasani mri mdzima, owa Mohoro ngwadjo ukaye mwana wa Pumo wa Abudu Hasani Abdallah, ngwadjo ukaye mdru pvoko mbaba hangu raye djafa, e shahada ashipara na mpara Abdallah adje pvanu. Ha? Yapvo mi tsi nde mdru opa, na wewe, tsi hwambi uka ngo ufano ne mdjomba jirani mlima djiwola mle mudu. Endo zise nyuho, ba ngudjo hambia. Na kuno subutu muzise, kahari mi unola wana fundwa naye, rantso wa baba tukufu tsidjifunde nao. Bari djuwa wono mi musi, wanawe. Yapvo kwezi, zonzo samaha ritsahao, hauka pvanu baada nde mbwana ya uhaki inu, rirudi ridjihudumu nlo bangano. Ridjihudumu ndro, nlo bangano. Pvanu ngapvo wandru pvoko si karidjibu, si kusudi. Hauka ridjuo kaya, owa waruma, kwadjarumwa, neze fami, wadjideside wowo. Watsurono kana riwarentsi. Sha woyi, woyapangiwa ni masampanga. Ika fadhuli ayin, yelewo kaba ngungamina masampanga, yanambawe zo hawo, ne zahahe, ne zaho wamruma. Ne mabundjilio yafanywa pvo bandana yahaya. Nadjuo ka pvanu, ngami Ntsudjini, mi tsi dwendo usipvo, ndjazalwa usipvo, ndjaparo lelesheha usipvo, sha za usipvo mzidjuo, raha nawe wahamba ne yauruma, ngamzidjuo. Mi ulo pvanu hata walo Farantsa ngwanikozera nsema mzidjuo, fatsuze usipvo yapvo. Bahi na mwendero, bale bangano tsilo, na ngilo dziro leso ngilo de ngilo na ziba, na nganyi wangu, raka mdjole makoshi ortafwa de ziba. Siridjipanga, afu mtsidori marusa. Na wallahi, subutu redjeyi pvanu. Dawe ndo, eya uruma yendo, o pangamba, laiya, ba ngodjo na mnego matsuo. Ngodjo elewa uka kweli uka Arabu nukoro ahitswa wena yahaya. Sha hudja Komori, ngwelewa uka ze fikira zilo Komori leo, ngapvo fikira ikao, za mankatala kutila, ngazidjo udiba ha udziro, kao ngazidjo doka tare harumwa entsi yinu. Famiya kamili, ngedjo urenga badala mdru mdzima. Ngodjo elewa. Boyaha, ngodjo elewa. Sitsi mutru. Sitsi nde famiya Feswali. Sitsi nde famiya Salimu. Sitsi nde famiya Gazo. Ngodjo esha baya, hauka emazamo ngadjo kashenda. Rahundani rapvondze, tsilauze. Ba ngotezo na mro. Mtsilauze. Ba pvanu ridjipanga, pvanu karidjadja pvanu rikentsi senema. Ridjipanga ho wane bwana inu. Nkapvatsudjo ridisa. Riredjeyi dingoni zo ra amini. Hau mdru eke ngu ripomvu ya rishangaze, wandru tsi ndasi. Na Azali waye umdru moni, na Kiki wao, ngaridjuwao uka ngwatwaliya warifunge warirwe hitswa. Sha karina uredjeyi dingoni, hauka ngu yelewo ukati mda utsowa hule pvanu, e mbwana ngendo no waswili, omba ya waswabo. Efo wadjuhemo, owa wade o midjini ngwadjo pulwa piya, e mavura luwatwi, mavura bange, manwa mvinyo, hena mdru ngudjo harumwa ze mimbari zinu, izo ridjuwa. No ridjipango kakapvatsi za uredjeza ze ngayo dingoni. Ebe nge kwezi, ngamtsaho samaha ha Mungu. Na tsena mtsaho msamaha wa kweli, nyi watukufu, hauka karidja tawa ye dira, rika ufanya droit de réponse, yaelewe uka ngapvo djumwa pvanu, ikao ngazidjo urema mndru crise, ngazidjo uwa famiyi kamili, waremwa na AVC, hauka kabula ya hwangana na mndru ngandzo udjidjuwe, nge ugabile mbwana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. E yarongowa Abdallah Abdou Hassan, she yarongowa tsi nde rais waho mouvement. Ngaridjo honana djeri mwambeni za nyumeni, e djamaa piya salam. Ahsantu. Ila na zitswana wadungu ndziya zireme tundu wa marengwe zihundru ada ngwendo na hanyo. Zifunda zifunda wakantsi warungama washelewa wabolewa wakura pwapwa. Ada wahatru nambwa yarenga fikira dje ipvenuhe ya ushiza e masiwa. Djenyi mwahamba ngoro mwema. Upvezwa matso narione, hadisi rambe haura djibe kakonyo nderilisiwa. Kotso za hanywa rinosiwa, eza na sana rambiwa, mashaka na miziramia. Wenyi wishiya wali sukari, wenyi udjibu wali ambari, aso wontsi ripvomendjewa. Djenyi mwahamba ngoro mwema. Itiligo udaza dje ankili lo husi wadje gori kalitsushisha midji. Tsambwa na mbengwa mbwa ndrabo, tsambwa ndaze ngwa mbwa nyombo, koti la mbepvo havaziwa. Tsiza wamba tsiza udaza pvondjizi yalo na nyongo, sibiri mbwa mbwa nde udjivizo. Djenyi mwahamba ngoro mwema.